Kardom and hello, welcome back to my YouTube channel. Non ne konatsi kedo ma, lake Hanjang ajo hi dolo don atum. Nanglitum aphan pachudhu a-vlogs along Hanjang apu nangpaklangji pu, nangpaklang tengne-det, neli jaga tengne ahir tansak ajoine nanglitum aphan nangpaklang longledet. Lasi non lang oi, apu do lap long ton ta. Wow, jo, dak kedokoklo jo neke. Labang tovar arai, pini Hanjang lo jo, don atum, labang neli ik si kechoklem Hanjang. Asap sovet he. Ladak pensi nangpaklang aphrang lo, non abangke adang thibile langdam lonang. Let's go! So, don atum, langmepik Hanjang. Nanglitum ta vang-ik vek tha. Yo, neli phi ke kam ethe le yo. Le. Jo, don atum, lake netum ahem amethan la. Amen ni dogi pu. La ejon vet, chu ejon nephi atum nangpi amethan ni nangthipi lot le. La ejon vet le ya. Netupi van pulo ta. Hey guys, non jo, pini hem dambom non anta. Nelitum ke di, nanglitum ke sok rot tang lap lap bo jo, nelitum ke non anta tangte pahin ta. Ha, neli piso ta kerot chepaduk ong, chepaduk ong, chepaduk ong lo. Ita tangte rek lo, kopulang jo. Ta ne no. Laso biar dulu pon, ini pon. Ini hana lo do he. Ow. My God. Korean ason nangraji. Korean ason nangraji. Aphrang phrang hedi, bihek ko hedi. Ipei ipo atum he. Je elong nangkethap hedi. Ekdom dode tha tha, ekdom chirurei ta jo. Non ne theke chethap mepik an. Mane pu chethap thot le nanghi juk bang do te. Poila. Jata kiparlin ha bihek ko ahut bang kachethap se let. Ba non bang jo chethap kangtung. Pu le nanghi juk vir bang do te payat lok. Monit atum ke lapulo. Mane akereng me loksi kar-i ta kar-i, kiri ta kiri. Jo.